Syarafuddin Sya'binu nabagi tellu iyaro kapere'e. Engka yaseng kafir akidah, engka to yaseng kafir syar'i, engka to yaseng kafir nikmat. Dua pajajiatta. Nigi-nigi anana magala pacaddi ri tomatoanna, maccolo-colo tu dalle iwereng. Engka makkutana, makkada, bagaimana hukumnya menghadiri undangan? Pak, ai, engka anggota paui makkada, ai, make ga iya undang okko bolae. Iya ko de lo ranna isi sa undangan iya narenna. MUI Sidrap melaksanakan bahsul masail tentang persoalan ini. Passolo. Jadi, makkuani situasinna undangan apa bottingengngi makkokko, engka nengka na wajib, engka to nengka na haram, engka to nengka na sunnah. Nah, kega wajib ilaoi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadere, enrengnge silessureng malebbiku engkae hadere. Pada lani mai, pada iraja sukkuruki pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba pada engkaki nawereng adisingeng, engkatoki nawereng kesempatan, madisikki naipakkeguna kesempatangnge untuk tambaiwi paddissengetta. Apa iyaro paddissengengnge silaingengngi iyako to mappigau amala na de naipahang ilmunna, sibawa iko ipigau'i siddi pakkasiwiang nasibawaiwi paddissengeng. Iyanaro nakkeda anre gurutta atau panritae, "Al-ilmu amamal amali." Nah, iyatu paddissengengnge pangulunna pakkasiwiangnge. Nah, bettuanganna iyako engka paddissengetta naijama siddi pakkasiwiang, tentu silaingengngi appalanna iyako ijamai na de naipahang dasarna. Dan saya kira kegiatan seperti ini yang dilaksanakan di Masjid Raya Rappang secara rutin setiap malam Senin, satu hal yang sangat penting untuk selalu dilestarikan. Tenriallupai tui massalawa enrengnge mappassalama ri ale malebbina Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi engkae tirongaki laleng malempu, napada yola ro laleng malempue, nawajjiringi mancaji saba tu pada salama lino, salama to ri akhirat, insyaallah. Jamaah maghrib yang saya hormati, saya muliakan. Iyaro Puang Allah Ta'ala napuji majjanci. Nah, tapi iyatu ko Puang Allah Ta'ala majjanci, de nengka nasala jancinna. Iyanaro narampe Puang Allah Ta'ala ri Al-Quran, makkeda, "Innaka la tukhliful mi'ad." Majeppu muna Puang Allah Ta'ala ko majjanciwi, de nengka nasala jancinna. Nah, jaji ko engka tau tu napuji majjancie, natururimui jancinna, sipa'na tu Puang Allah Ta'ala napusipa. Nah, tetapi iyako magala'mi majjanci, na magala to salai jancinna, Tania sipa'na Puang Allah Ta'ala napusipa, sipa'na iblis. Nah, iyatu Puang Allah Ta'ala napuji memettoha majjanci. Iko ibaca iyaro aya'e, maddupa-rupa jancina Puang Allah Ta'ala okko atanna. Nah, salah siddinna, iyanami yala topik pembahasangnge. Salah siddinna jancina Puang Allah Ta'ala narampe ri lalenna Quran makkeda, "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pammaseku, musti utambaiya. Ya, iya jancina Puang Allah Ta'ala. Tetapi samanna irita, mega tau ko ijanci mappakkoro, samanna irita ragu. Yakkeppa engka kapa de namateppu. Nah, tetapi iyako tau janciwi, oh, lassipaga, natapperi jancinna, onrotona marepa lai tipu. Nasaba nappai janci-janci cedde, maladdani natapperi, tau lino janci. Tetapi Puang Allah Ta'ala janciwi, samanna irita ragu-ragu. Nah, pada, "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pammaseku musti tambaiya. Nah, "Wala in kafartum." Kada nigi-nigi kapire, "Inna azabi lasyadid." Iya paccallaku degaga pada-padai pessena. Nah, sebelum saya masuk tentang hakikat mensyukuri nikmat Allah, meka aja jelas ya, cedde iro sambunganna iro ayat makko, "Wala in kafartum." Nigi-nigi kapire. Aga yaseng kapire? Nah, iyaro akaperekengnge menurut anre gurutta tau panrita, engka siddi tau panrita okko Makassar, almarhum Profesor Doktor Haji Arifuddin Cawidu. Itu disertasi doktornya tentang kafir. Nah, iyaro Prof Arifuddin Cawidu nabagi tellu iyaro kapere'e. Engka yaseng kafir akidah, engka to yaseng kafir syar'i, engka to yaseng kafir nikmat. Nah. Jadi, na pada-pada mana? Iyaro kafir akidah e, de natepperiwi rokonna teppe'e. Jaji engkanna rokonna teppe'e, mateppe okko Puang Allah Ta'ala, malaika, kitta'na Puang Allah Ta'ala, surona Puang Allah Ta'ala, esso ri monri, takdir. Jaji enam rukun iman itu, uppanna-uppanna nangka salah siddinna de nayatepperi okkoro, kafere'ki. Kafir akidah asenna. Iyana kafir akidah ewe, tama ranaka khalidina fiha abada. Matteru-teru, de nasala-salaiwi ranaka. Nah. Iye kafir akidah ewe nabagi duai Nabitta. Engka yaseng kafir harbi, engka to yaseng kafir zimmi. Yasengnge kafir harbi, orang kafir yang memusuhi umat Islam. Contona, Donald Trump, Netanyahu, ero. Itu orang kafir yang memusuhi umat Islam. Engka to yaseng kafir zimmi. Nah, orang kafir, nah, tetapi ya hidup berdampingan dengan orang Islam, tidak mengganggu. Nah, jadi, baik kafir zimmi maupun kafir harbi sama-sama masuk neraka dan tidak, dia kekal di dalamnya. Itu menurut pattarona anre gurutta tau panrita. Yang kedua, engka to yaseng kafir syar'i, kafir syariat. Nah, iya sikenna hadis Nabitta, makkeda Nabitta, nah, bainal kafiru wal mu'minu as-shalah. Nah, iya pasilaingengnge tau mateppe'e sibawa kapere'e sempajang. Nah, jaji ko engka tau de nassempajang, kapere to, cuma kafir syar'i. Iya ko engka tau de napuasa Ramalang, nah, termasuk. Ini kafir syar'i. Tapi iya mappake, yang penting natepperi mui nang iyaro ennengnge lao rampewe, tama ranaka, de to nonro matteru. Iya nacapu dosana, ibissai, tamani pemeng suruga. Nah, yang ketiga, engka yaseng kafir nikmat. De nasukkuruki pammasena Puang Allah Ta'ala. Inilah yang dijelaskan, "La in syakartum la azidannakum." Jadi nigi-nigi tau de nasukkuru, nah, kafir itu tu. Nah, kafir nikmat asenna. Nah, sina tama sila surah salakung ke hadir. Nah, iyaro yasengnge sukkuru, ini yang saya ceramahkan Ramadan kemarin. Hampir semua masjid yang ada di, yang beri saya kesempatan ceramah subuh, ini yang saya banyak kupas kemarin di Ramadan. Yasengnge je itu sitongeng-tongenna sukkuru, iko ipabbicara ogi i, maccaki matahana. Iya tau macca matana. Iya ko engka tau de namacca matana, tau de itu namacca sukkuru. Nah, iyanaro na sikannani ero hadis Nabitta, makkeda Nabitta, "La yashkurullah." De itu namacca matana ku Puang Allah Ta'ala. Man la yashkurun nas. Iya ko engka tau de namacca matana okko pada-padanna ripancaji. Nah, jaji iyaro sukkuru e maccaki matana. Nah, kenroki melo matana. Nah, nomoro seddi penting yonroi matana, tentu Puang Allah Ta'ala. Nah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menurut riwayat, essoni millau toba. De napaja millau toba Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Engka hadis rampe makkeda ke 70 esso siwenni, engka to makkeda ke 100, bahkan engka mega. Itanaini okko bainena, makkeda isuro Puang Allah Ta'ala, maga mani je ri de tapaja millau toba, na de to gaga dosata. Nakkeda Nabitta, Aisyah, matanaka ko Puang Allah Ta'ala. Eganna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala urasaka, depa nasabandi sibawa batiku makkasiwiang ko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro ampai turi millau toba ka essoni ko Puang Allah Ta'ala. Iya de, macca matana okko Puang Allah Ta'ala. Jadi, termasuk ini pigau'i passuroanna Puangnge, niniri pappesangkana, itu bagian dari cara kita. Jaji ko massampajakki, iyanaro taniaka makkeda Puang, sujuka, rokoka, sujuka, mappakaraja ko idi Puang. Matanaka tu Puang okko idi, matanaka. Upigau'i passurota Puang. Mappuasaka Ramalang. Massidekkaka Puang. De, lao wappitangi tanaku ko idi. Sininna tapparentangi Puang upigau. Buktinna makkeda matanaka ko idi Puang, nasaba magai esso wenni tawerengnga pammase, de ulle reke-rekeng iro pammase engkae tawerengnga Puang. Pa iyatu pammasena Puang Allah Ta'ala, bapak-bapak dan ibu-ibu. De nerulle rekeng. Kega pammasena Puang Allah Ta'ala de nerulle rekeng? Tania waramparang, apa iko waramparang irulle harekeng, irulle. Asaurami rekeng, iko mi rekeng maneng. Tapi irulle harekeng itu waramparang. Nah, buktina ireke waramparangnge, ko to memang passusakka ireke jolo siaga pole. Termasuk iye masigi'e wae, wita iye. Tana na de nangka utama koe. Oi, mega ladde perubahan. Yolo witai. Nah, tetapi ko irekeng iyewe sininna ornamen-ornamenna, hiasa-hiasanna masigi'ta sibawa iye sininna. Ai, iya ko iro di insinyur e ahli matoha mabbua bangunang, nanulle rekeng makkeda sekoani anggaranna masigi. Irulle rekeng ko waramparang, materi. Tapi iya de na irulle rekeng pammasena Puang Allah Ta'ala adissingengnge. Ke sahabatku, beberapa tahun yang lalu, mapeddi wettanna. Passabarenna mapeddi wettanna, de nengka nettu. Siminggu de namettu, peddi wettanna. Lai mapparessa ko dottoro e ne rumah sakit Nenek Malomo, lai USG ro wettanna. Ternyata hasil analisana dottoro e mengalami penyempitan usus. Nah, kesimpulanna, lai operasi. Depa gaga siminggu purana lai operasi, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Gara-gara demi nawettu. Tarekeni gare, siaga lina ko to matu tassisa. Degaga mulle reke. De parona ere, ko teme jamba toni. Pammasena to, pa lasa to itu ko de namelo massu tai. Jambangi biasa massu to teme. Lasa to ko cia massu teme. Jadi, ini ko meki rekeng ero de narulle reke. Inilah yang dimaksud, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko melo ko rerekeng pammasena Puang Allah Ta'ala, de mulle reke. Jadi itu matanaki okko Puang Allah Ta'ala. Kemudian, parellu to yonroi matana pada-padatta ripancaji. Nah, iyako pada-padatta ripancaji, pada-padatta tau lino engka dua parellu yonroi matana, dua. Nomoro siddi tau matoatta. Yang kedua, gurutta. Magi tau matoawe na gurue parellu yonroi matana, nasaba sitongenna itu tau matoatta sibawa gurutta, sitongeng-tongenna khalifah. Iyanatu nakenna ri laleng Korangnge, makkeda Puang Allah Ta'ala, napodangngi malaikae. "Wa idh qala rabbuka lil malaikati." Napodangngi Puang Allah Ta'ala malaikae makkeda, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ai malaika, meloka pakengka okko lino khalifah. Aga yaseng khalifah? Pattola. Nah, jaji pattola, yasengnge khalifah tu pattola. Engka natola, engka naselle. Iyaro nabitta wettunna mate, apa nabitta tu pemimpin agama, pemimpin negara juga. Wettunna mate nabitta iselle okko Abu Bakar, jaji yasengnge Abu Bakar khalifah. Nasaba natolai nabitta mancaji presiden, natolati nabitta mancaji pemimpin agama. Tapi iyaro guru, iyaro tau matoatta, tania nabitta natola. Iyaro gurutta makkutu tania nabitta natola, niga pale? Puang Allah Ta'ala natola. Nah, natolai Puang Allah Ta'ala maga. Apa iyaro Puang Allah Ta'ala de na langsung napampengi waramparang. Nah. Nah, de napara, iya ko melo imalengi te dalle tassidia anana, de na langsung makkeda engka dalle, tetapi pole kenroi. Tau matoawe makkareso, tau matoawe massapparengngi, kebutuhannya anaknya ditutupi, itulah orang tua menjalankan fungsinya sebagai khalifah. Natolai Puang Allah Ta'ala biayaiwi. Jadi okko lino. Apa iyaro dalle de na langsung okko idi, tetapi melalui tangan-tangan orang tua kita. Iyana naparellu isukkuruki. Matanaki okko tomatoatta. Pamaderri apa je tongka anana sitai de na matana okko tomatoanna. Jadi cara matana, nah, ipacaddio-riowi tau matoatta. Iyanatu nakenna hadis e, makkeda Nabitta, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Iyatu suruga engkai okko yawana pala kajena tau matoatta. Nah, bettuanganna itu suruga iruntu polokkoi batewe pacaddio-riowi tau matoawe. Nah, jaji ko engka anana tu, tori napakario-rioi tau matoanna, dia senangkan hatinya orang tuanya. Engka tosi di anana, tori nasussaimi tau matoanna. Nah, taparessa-ressa moi, sisala batena tu Puang Allah Ta'ala malingi dalle. Nah, nasaba magi engke ridallaha fi ridal walidain. Riona Puang Allah Ta'ala monroi okko riona tau dua pajajiatta. Wa sukhtullaha fi sukhtil walidain. Caina Puang Allah Ta'ala monro ti okko caina tau dua pajajiatta. Nigi-nigi anana magala pacaddio-rioi tau matoanna, maccolo-colo tu dalle iwerengi ko Puang Allah Ta'ala. Ini rumus kehidupan. Jaji, Aja mona tamabela sappa jolo suruga isaliweng pola. Sitonga-tonganna tu engka laleng suruga nataroangngi Puang Allah Ta'ala ilaleng bolata dengan cara bagaimana kita menyenangkan dan membahagiakan kedua orang tua kita. Nah. Termasuk iyatu carana iparioi tau matoawe. De' namarigaga tu ko engka dalle naringi Puang Allah Ta'ala, namo mega duina tau matoatta talettui dui. Apa silaing hayye tu ko alena mato runtu siba ana'na maling. Iya ko 2 juta gaji pensiunna bapakna atau emakna, engka ana'na maling di 200 sebbu siuleng, battoa angkana itu 200 sebbu siuleng daripada ero 2 juta siuleng gaji pensiun. Kenre karena nilainya. Bukan besarnya, nilainya. Nah, jadi iyanatu nangka hak narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Yas'alunaka madza yunfiqun." Ko nataneko te Muhammad passalenna impae, nigo dibelancai, makkedai Puang Allah, "Qul ma anfaqtum min khairin," poda lali makkeda, "Kakelle mupakessingi batemu passui balancamu." Nah, kenro nakkeda, "Falil walidain," pertama kepada kedua orang tua. Nah, jaji itu cara menyenangkan orang tua. Engka makkutana makkeda, "Pekkoni pale ku mate, ne tassidekkang?" Iya aja natapaja massidekkang to matoatta. Nah, iyatu ko to matoatta yassidekkang, dua laleng appalang iruntu. Iya ko aleta tassidekkang, siddimi laleng appalang. Aleta tongemmi, pa massidekkaki, aleta runtu. Tapi iya ko to matoatta tassidekkang, tattai taruntu appalanna itu passidekkae, nasaba idi makkareso. De, wa laisa lil insani illa ma sa'a. Iyaro Puang Allah Ta'ala merengngi pamala tassidia gaga pole ko akkaresona tauwe. Seddi. Yang kedua, jalan berbakti kepada kedua orang tua. Nah, jaji talai sare ro ko massidekkaki, aja naleta tassidekka, tau matoatta tassidekkang ero lisu ri pammasena Puang Allah. Apa dua tu laleng teruntu. Ini cara kita menyenangkan orang tua. Di makkoro cara matana ko tau matoatta. Nah, kemudian kegapi yonroi matana, termasuk gurutta. Apa itu gurutta halipa to? Nah, makkeda Imam Al-Ghazali, iyatu paddissengengnge pole ki Puang Allah Ta'ala, tetapi dua laleng nairuntu paddissengengnge. Pertama, ilmu itu kita dapatkan melalui guru. Nah, jaji ero guru ero natoli Puang Allah Ta'ala pagguruki. Nah, yang kedua, engka to yaseng ilmu ladunni, ilmu yang langsung dari Tuhan. Tapi eko yang kedua e, ya, irulle haruntu, tapi kega pa wettu, tetapi yang paling banyak, nah, orang-orang awam seperti kita ini banyak-banyak mendapatkan ilmu dari guru. Jadi itu guru e ko napagguruki, iyanatu natolai Puang Allah Ta'ala merengngi paddissengeng. Nah, makkedai Burhanuddin Zarnuji ri lalenna kitta'na Ta'lim Muta'allim, dua kunci sukses penuntut ilmu. Pertama, sayangi orang tua, yang kedua, hormati guru. Magai naparellu lai sayangi tau matoae, nasaba tau matoatta nassabari napakengkaki Puang Allah Ta'ala okko lino. Jaji ero nallalengi tongka okko lino tau matoatta. Magatosi gurue naparellu lai hormati, nasaba iyaro gurue alena napagguruki pitangngi laleng lisu lao ko langi. Nah, bettuanganna lisu lao ko langi, lisu pemeng siruntu Puang Allah Ta'ala. Jadi, ini saya sering sampaikan ketika saya mengajar di sekolah, mengajar di kampus, ero marepa upodangi, misalnya, kada, dua kunci sukses penuntut ilmu itu. Karena orang tua dan guru ini sama-sama menjalankan fungsinya sebagai khalifah, pattolana Puang Allah Ta'ala okko lino. Sininna tau salah satu engkae. Termasuk ini juga ada hal penting yang ingin saya sampaikan. Ini cara dalam hubungannya juga macca matana okko pada-padatta ripancaji. Iye purana ramalangi, kita sering-sering diskusi, nakkeda anggota Purai malleppo tau wae, mega ladda botting. Mega botting. Depa napettu matu bottingnge, mega sipamekka. Nah, engka makkutana, makkada, bagaimana hukumnya menghadiri undangan? Apa engka haddese'na Nabitta? Nah, makkeda Nabitta, "Idza du'u ilal walimah." Narekko naundakko tauwe lao ko siddie apabbottingeng, "Falyastajib." Makkeda Nabitta, maka wajib didatangi. Iyaro haddese'naro napassui Imam Muslim okko kitta'na Sahih Muslim. Iya tosi okko ilalenna Sahih Bukhari, pada matiro pammulana kada, "Idza du'u ilal walimah falyatiha." Maka datangilah. Nah, iyana nala dasare pangulutta Imam Syafi'i makkada wajib menghadiri walimah, kecuali ada uzur. Nah, kecuali okko engka halangan. Nah, sininna tau silessureng salakku engka hadir. Iyana haddese ewe mancaji aga senna? Mancaji babang. Iya ko de naipahang madeceng. Apa, ai, engka anggota paui makkada, "Ai, make ga iya undang okko bola?" Iya ko de lao ranna isesa undangeng iya narenna. Eganna undang. Ini satu persoalan. Nengka haddese'na. Nah, makkedaka iya. Kemarin di Masjid Al-Muttahid Al-Lakkuang, MUI Sidrap melaksanakan bahsul masail tentang persoalan ini. Passolo. Saya berpendapat begini. Iyaro haddese'na Nabitta ro, perlu kita pahami situasi dan kondisinya. Nah, apa iyaro wettu ero, iyako bottingi tassiddie sahaba, iundang memang tomi hate lao manre. Iundang mi tauwe lao manre. Apa de nengka nairuntu haddese'na, iyako lao Abu Bakar bottingnge, bawa passolo. Makkotoro sahabat-sahabat laing. Jadi makkeda anre guru tau panrita ahli fikih, al-hukmu ma'al illah. Iyatu tassiddi hukum jumpai sibawa illah, sibawa passabarenna. Jadi ero nasabari ro. Iko yundangi lo manre, okko siddi silessureng selletta. Nah, na iyaro iyakini mi makkeda anu halala napanrekki. Ya. Laoki, iyako de to ga halangetta. Iyanatu wajib. Termasuk ero, ampe makkeda tu Nabi, "Aulim walau bisyatin." Adakanlah walimah. Apa bottiko, momani maggere siddi bembe mugere. Jadi ini pada zaman Nabi seperti itu. Jadi gaga passolo. Jadi, iya ko ipikir-pikir, madosa memang tokki ha ko nundangi tauwe manre apa, we, iya ko tu mappanre to ko boleh. Maka le, kale le pappeneddingnge, ko engkani anre soro, engkani anre mi panre degaga tau lao manre. Iya makkunrai itu kasi ko pura masara. Masara anre, nacapu wae. Namo de nanre nasu-nasunna massoto, onro riona iyaro panre tu. Makkuani, Pak, iya. Passabarenna iya haddesa e. Tapi ko ibawa lao situasi makkokkoe, mappabottingki nengka undangan. Saya pribadi cenderung berpendapat, ipappada-padai iyaro aroane melo e botting hukumna makkokkoe situasi. Apa iyatu tau e botting, engka tau wajib memang toni botting, tau mampu e. Jadi ko engka kallolo mampu materi, mampu fisik, wajib menikah. Iya ko de nabotting, madosai, nasaba wajib. Tetapi engka to tu oroane, de gaga bainena, tapi sunnah mi. Kega contona? Lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala bainena. Itu sunnah. Taniana wajib, Pak, taniana. Nah, ya. Jadi, hukum pernikahan itu kadang wajib, kadang malah kadang haram. Iya ko engka tau ahera messa mi nabolai, de gaga lino. Nah, de nawedding botting, haram. Jadi, makkuani situasinna undangan apa bottingengngi makkokkoe, engka nengka na wajib, engka to nengka na haram, engka to nengka na sunnah. Nah, kega wajib ilaoi. Nah, iya wajib ilaoi. Nah, pertama, iyaro nangi urampewe, iya ko gurutta mappabbotting, nundangi. Nah, misalna, pura kaya mappaguru ka ko pesantren. Engka anak santriku biasa upagguru. Undangi. Ya. Iya ko de to ga halangan, wajib hadir. Iya. Tapi undangan itu tidak memberatkan. Jadi pokokna iko engka tau pura tanakiki, iyaro pura tau tanakiki, mappabbotting, ai, iyanatu wajib hadir. Iko engka tau pura tanakiki. Jadi sininna iyaro pura tanakiki, takakellai, tahadiri. So, iyanatu undangan wajib. Nah, tetapi kalau saya lebih cenderung, lebih banyak sunnahnya. Sunnat. Nah, itu lebih banyak sunnatnya kalau sekarang. Nah, malah ada yang haram. Iya ko engka appabbottingeng di situ banyak kemaksiatan, haram untuk dihadiri. Nah, mappaccandoleng-doleng. Jadi, aja na talo. Nah, itu justru itu yang haram. Jadi, ini jadi hadis itu harus kita tempatkan pada situasi dan kondisi. Jadi de, nah, de, inaro, iya ko engka hadis ibaca, de nawedding to mappattumpu kulu. Nah, engka tu haddesa ipahami mappattumpu kulu ki sicoco, engka to haddesa de nawedding laipattumpu kulu. Kira-kira pada-pada ni posisina iye. Apa? Gara-gara engkana tradisi. Tradisi undangan yang, ya. Jadi, nah, kemudian yang paling penting juga, nah, iyaro ko to mappabbotting, ipakessingi niae. Innamal a'malu binniyat. Sininna iyetu agaga taggattungngi ko niatna. Tapakanjaki niatta ko mappabbottingngi. Aga, aja memang nagaga niat tero makkeda mappabbottingngi bare engka te soloriki ai palanya iyaro. Tapalanya. Tetapi kita laksanakan itu acara untuk menjalankan perintah Allah. Apa perintahna Puang Allah Ta'ala itu, iko ipabbotting wija-wija. Perintah. Itu niatnya kita jalankan perintah Allah. Nah, iya pale ko engka tau lawiki nasoloriki, aja mo tatolai. Apa makkeda matu itu Nabitta, "Idza u'tita min ghairi an tas'ala, fakul aw tasaddaq." Iya ko engka aga-aga narekko tena de to millau, anrei atau assidekkangi. Jadi ini, jadi kita misalnya ko mattala undangi, palanya iya ko roani niatta makkedae, pura ulawi bottinganna meto kamaling undangan. Tetapi semata-mata itu niat kita. Nah, ini jadi, nah, kalau kita hadir, nah, kita juga yang hadir datang diniatkan untuk sedekah. Aja niniakan makkeda mancaji pappinreng, makkeda iko loka bottinna ya anakna yanu, soloka 500 sebbu, bare iko mappabbotting matu nasuro rettoka 500 sebbu. Tania, ya, di aja nakoro. Tetapi itu kita niatkan untuk bersedekah. Iya pale ko engkai alhamdulillah, iya ko degagai Allahu Akbar. Ini karena ini perintah agama. Jadi itu, ya, jadi ko engkana tau pura lao soloriki, iritai makkeda wa matana ka ko tauwe. Tau usahakan ni tawala iro pappitana na tau. Iya pale ko engka halangan taloe. Minimal iyaro telo doangang iyaro tau mappabbotting kada, Puang, jadikan keluarganya sakinah mawaddah warahmah. Minimal itu. Jadi cara kita membalas orang-orang yang sudah, apa, tau pura tanakiki. Jadi ero tau pura tanakiki ero iko de nerulle wala pappitanana, yelo doang toni, mapa makkiro petunjukna Nabitta ri lalenna hadisana. Jamaah yang saya muliakan, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Jadi kesimpulan, jadi itu yasengnge macca sukkuru, maccaki matana. Matana ko Puang Allah Taala, macca toki matana ko pada-padatta ripancaji. La yashkurullah man la yashkurun nas, de namacca sukkuru ko Puang Allah Taala, naseng Nabitta, tau de namacca sukkuru ko pada-padanna ripancaji. Insya Allah, iko maccaki sukkuru itu Allah akan menambah nikmatnya kepada kita semua, sehingga kita bisa selamat di dunia, selamat di akhirat. Demikianlah yang saya sampaikan pada tausiah malam hari ini. Mudah-mudahan engka kegunana lao ri pada idi maneng, sehingga bisa menjadi jalan bagi kita selamat dunia, selamat akhirat. Demikian, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.